ngilinde verse 27, but for convenience sake uyaqala verse 16. Baphendula uShadrach noMeshach noAbednego bathi kukumkani uNebukadnezari, awufuneki kuthi ukuba sikuphendule ngale ndawo, ngoba uThixo wethu osimbusayo nakho osisindisa ezintweni eliphutha nasesandleni sakho kumkani. Ke ukuba kunjalo akwenzeke kuwe kumkani, ukuba sayibabusa oThixo bakho asikuqubutha kumfanekiso wegolide owubisileyo. So kuNebukadnezari wazala bobushushu nokumila kobuso bakhe bababubi kakhulu kuShadrach noMeshach noAbednego. Waphendula wathi, iziko malenziwe libe lishushu ngokuphindwe kasixhenxe, unokufudula sinisenziwa kushushu ngakho. Wathi kumadoda anobukroti empini yakhe, akabophe uShadrach noMeshach noAbednego abajulele ezikweni lomlilo. Aze la madoda abotshwa enehempe zawo neengubo zawo zangaphansi nezokwalela nezinye iingubo zawo ajulele ezikweni elivutha umlilo. Wathi ngenxa enokuba ilizwi lokumkani belibukhali neziko belenziwe lashushu ngokuncamisileyo, nayoko ilangatye lomlilo lwababulala amadoda abaphumulayo uShadrach noMeshach noAbednego. Namadoda amathathu uShadrach noMeshach noAbednego awa phakathi kweziko elivutha umlilo ebotshiwe. uNebukadnezari ukumkani wothuka wesuka ngokungxama, thetha wathi kubaphathi bakhe nakubaphakathi bakhe, esingajulanga phakathi komlilo amadoda amathathu yini na ebotshiwe? Aphendula athi, ukumkani ewe kuyinyaniso kumkani okhokho. Aphendula wathi, khangelani, sibona amadoda amane ekhululekile ehamba phakathi komlilo engenzakele. Ukubonakala kweyesini indoda kufana nonyana woThixo. uNebukadnezari wasondela esangweni leziko elivutha umlilo. Waphendula wathi, Shadrach, Meshach, Abednego, bakhonzi boThixo osenyangweni, phumani nize. Baze baphuma uShadrach noMeshach noAbednego emlilweni. Bahlanganisana urhulumeni nabathetheli bomkhosi namabamba namaphakathi okumkani, bawakhangela la madoda ukuba umlilo awubanga namandla emzimbeni yabo, awurhawukanga nanwele lwentloko yabo, iihempe zawo azibanga zizimbi, nevumba lomlilo alifikanga kuwo. Thixo makasikelele ufunda kwelizwi lakhe ngokuthi bekunaphakade. Amen. Now, a subject endithunywe nguThixo lomanise kuni phantsi verse 27 neyi-theme yalo nomnqophiso ithi, my past did not stick. My past did not stick.